Oke, cek, cek. Intro. Oke, kembali lagi dengan saya, Rivaldo Rumagit, di Valdo Channel. Kali ini kita mo beking konten tentang mo bacerita-cerita tentang apa yang pernah kita alami, tentang apa yang bilang mistis bagitu dang atau horor dang. So lama sih ini kita, ini konten kita mo beking semacam so sharing sih, yang lebih tepat dang. Karena kita pikir bagini, toh biking konten laeng. Supaya banyak ja biking konten-konten bagitu. Sama no katu deng ini, mar depe beda dang katu apa? Ada depe sensasi sadiki setiap orang babiking konten dang. Nah, mungkin samua tu depe cerita sama. Jadi, buat ngoni yang nyanda percaya ini, kita sarankan, kalo panako jangan dengar ini ta pe cerita. Mungkin nda terlalu mengerikan sih, tapi yang bagi jo yang brani no, kita nda papa sih view kurang, yang penting yang apa. Kalo suka, ada pengawasan no dari orang tua katu, kita nda mo larang to. Jadi kita le butuh view no. Konten kali ini ta mo bacerita tentang dua. Yang satu kita pernah dengar pa ta pe tamang, yang satu kita da alami no sandiri. Kita mo lanjut, kita pikir, kita mo bilang, jadi, sebelum ngoni, apa, percaya bahwa itu mistis ada, so paling ngoni so bawa di televisi atau ngoni nda percaya, yang pikir, "Oh, torang so tau agama." Toh, so tau agama. Sama no deng kita so tau agama. Mar kita tekankan pa ngoni samua supaya dang tetap percaya tu bagini, torang memang torang suruh berdoa dan berjaga. Itu depe berjaga, depe maksud boleh no dalam hal apa ke apa, dalam torang ke ada rupa semacam percobaan, torang tetap berjaga-jaga. Di situ no depe percobaan. Jadi tetap percaya jo itu ada, biar ngoni so memiliki agama. Oke, tetap di konten Valdo Channel karena so mo maso pa depe. Jadi, depe cerita yang pertama ini kita ambe dari kita pe tamang. Dia bacarita tentang ada salah satu skolah, kita no katu termaksud anggota di situ. Ini kata siang-siang, sapa tau itu, torang nintau dorang da di mana siang-siang ini. Dia bilang bagini, pas torang da dudu-dudu baru klar pulang skolah to, dia bilang, "Eh, kita ada cerita." "Eh, apa?" Kong ini kote bilang bagini, tadi pas torang da ba kerja kelompok, ba beking semacam rupa taman, kong pas kita da ba potong-potong bulu to, eh, rupa dingin, ta pe blakang samua so dingin, kong dia kata bilang bagini, dia haga bagini, ih, kiapa rupa dang. Dia bilang dia pe mata bersih atau bagimana. Kong dia bilang, dia ada ade, sosok ade kecil yang pangge dang, bukan bacerita, bermain dang. Mar dia bilang, oh, karena kata dia dang ba beking apa, tugas, jadi dia nanti kata sbantar jo dang. Mar dia so tau no itu, sbantar. Sudah, dia potong trus tu ade, oh, dia lia rupa ada malumpa, ada orang da malumpa ka atas. Nda mungkin to sesama kata dang siswa, torang malumpa dang dari atas, dari bawa kong ka atas. Itu kan sama deng sinetron-sinetron jaman dulu tu, tu bagitu, malumpa bagitu. Kong di situ dia bilang, "Doh, so tako kadang," kata dia. Kong dia pigi di pa de pe tamang, ada seng nama, bilang, "Eh, ngana lia ta?" Nah, kong de pe tamang pas da lia, "Oh, ada, kita da lia dia tadi. Da bermain rupa main rombong kali sini dia, pake bia dang." Kong dia bilang no, "Oh, Se biar jo. Yang penting torang dia pangge, berarti dia bae, bukan yang kata jaha dang mo baganggu. Jadi, ta pe cerita tentang di skola cuma sampe situ. Oke. Lanjut tu yang kita pe video tentang kita da alami. Ini kwa torang so kelar ujian nasional kelas 9. Kita so mo maso kelas 10 dang. Kita tu cuma di rumah sandiri karna ta pe mama deng ta pe kaka da pi bajual di salah satu skola dang swasta bagitu. Cuma kita dang sandiri karna kita kan, aduh, so lala dari skola, lengkali ta ja pulang lebe dulu karna pulang capat. So mo istirahat kong kita manimpang-manimpang di rumah waktu itu. Waktu masih rajin, no. Kong so lapar. Kita pikir, ah, kita da doi dang. Da doi. Ta pi bli Supermi, ta babeking. Wih, mar kiapa rupa ada orang da balewat dang di blakang. Itu cuma bilang bagini, no, apa, ah, biar jo, angin kwa itu siang-siang ya. Depe kejadian kedua, apa ini, kita pe pengalaman da dengar deng da alami, memang di rumah dang. Oh, satu di skola, satu di rumah. Ta da dengar satu. Jadi, kita bilang bagini to, ah, angin kwa itu, se biar jo. Kita, apa e, tetap babeking, so lapar e, se brani dang, biar so dingin tu. Ta babeking, ini so kita bamakang nah. So bamakang. Ta ka dapur, mo ambe leper dang, ta so lupa leper, ta cuma ada garfu, dari ta pikir, ah, ta cuma makang ka mi pake garfu, tako ta ada campur nasi. To, kong ta ka blakang, ambe leper deng aer minum. Te, kong kita ka atas, ih, ta pe garfu. Kiapa so di lante kita. Orang nda ada binatang, deng pus nya ada. Pus dang. Oh, pus to, mar, kalu tikus, kiapa nda babunyi? Wih, ta so tako lei. Ta makang jo, kong ta putar televisi, ta bauni. Se ilang tako, epe mar kong pas tadi dapa pegang di sini, so jadi dingin kita, aduh, kase abis mi karna ta pikir to, ah, torang mo tako lei. Kong ta bilang, "Kiapa so mo baganggu pa kita?" Yah, kacili ngana. Wih, so lebe brat ta pe ini rupa ada orang dapa. So babiru ta pe tangan rupa tacubit. Kong ta se abis ta pe mi pas kurang sadiki. Se mati televisi kong ta lari. Ta lari tu pa ta pe sudara. Ta bale, ah, kiapa ta pasang api dang. Kong ta bilang no, ta maso kita lia sandiri, baganggu dang. Baku mangarti akang dang kita sandiri. Ta mohon maaf kalu ta so bakata-kata kasar dang. Kalu ta bakata-kata kasar. Itu. Jadi cuma itu no kita pe pengalaman, mungkin banyak mar kita nda apa, satu karna kita cuma da seleksi tu yang kita jo masih inga deng tu laeng ta so lupa sih. Jadi begitu jo tu kita pe konten, tetap stay pa kita pe channel, subscribe, like, komen. Kita mohon kalu ngoni terhibur, bakomen di bawah, supaya sapa tau kita ada cerita dari tamang atau apa, ta boleh se sharing pa ngoni. Jadi, sampe di sini dulu Valdo Channel pe konten. Sampe jumpa.